Azul. Aql-aɣ sennig n At Zigi, neɣ lɛerc n At Zigi. Akka tettwalim, ass-akini n wass n 10 Tubeṛ 2025. Nɛedda-d syakin, ad d-nawi kra la vidéo yakini, ad wen-tt-id-nesken. Ma ur tessinem ara tamurt n At Zigi, atan amkan ɛlayen akkit d wihina, qqaren-as Tizibert. Tizibert, c'est le dernier camp retranché les résistants algériens, asmi tekcem Fransa. Voilà, atan apparemment bdan xeddmen une piste bac ad ttalin ar dihina. D lɛalam ara ttkemmlen ad xedmen d abrid bac ad smektayen amkan-ina qui est très symbolique. Mi ar tama-yakin tura anda i d-tettwalim akka qqaren-as Wannari, amkan-ina ɛlay diɣenni. Voilà, nekk personnellement rziɣ ar dihina yiwen n lweqt, asmi zemreɣ kra. Tura bien sûr ur zmireɣ ara. Ma d akini d tudrin n At Zigi i d-tettwalim akka ar zdat. Voilà, ma d abrid akini, yettemlil-d d ubrid i d-yettawin deg Illuyen, d ubrid i d-yettawin deg Uqbu, ruḥ akkin, bien sûr, ar Bgayet, voilà. Ar tama-yin akk-ya, tettwalim, d adrar At Ṣaleḥ, akka i s-neqqar, umbeɛd d Akeffadu, d adrar Ukeffadu, ar tama-yin i d-tettwalim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.